damna eipeh uva, ama houkhom dinga, ama thangvah dinga, phat phala damna eipeh jing uva i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Hiva um ho chengse hin, vannoi mun tina, tuni Pathen houkhomna, online a pang ho jouse, i Pakai Jesu Christa min in salam kahin pe nahi. Kikhop khom seh le hin, chate hon, naote hon Pathen vahchoi la asa jiuvin, thanom lheh jengin. Adeh deh in, i pu pi jong atha lhasam lheh jongle, mi lah a hung din le lungmon aum e. Lasa ho jong akoma, i pu pau din le alungmon tei ding katahsan e. Chule ama tah in la asah thei lou jeh a, Pathen thangvahna hi ajeh a, chate asah asah ahi. Ahinlah, gel dia kadei khat hi, ama alungthim hi akhangthah nalai jin, atahsa le akum atuh tup tapon. Hijeh chun, ajo khat le, Tracy chate ho nahiuvin, nangin la nasah na, nom nasah na lungmong, ilanga i pau hi, ti asi tapou chu, ajo khat, hung mo lhu leu boi lou diu ahi. Chuche ni melchih uvin lang, ama thanom lheh jongle, ama la sem hijongle, anom le, adin, atona bu ding hen lang na. Ave dinga aha anu kum ahi. Ala sa ngai lheh, alanga ama genthei tah ding tabang a ve ho dinga na. Hiche hi asunu pha them dan a kamu in. Akipa ve sa pa khu ding ana kho poi. Ahivanga da din khom na sa pa ai thei le kibol da thei le o ti hi. Ahi chu. Hello. Hello. Lai GMFD a kija tam. Natoh langa mopo i sopi Thanglal chu che het ngai ahi. Va hi akitoh tho khu ngai ahin na. Hia chu ama aloinu ni sei phante. A o theng ho phan, keiho tobang o lhep mo dinga hi, acha kicheh mo khat um ji chu. Tua jong hi echo hahna na thu kisei thei lou khat um in. Hiche chu, ajeh a kasei chu, keima lunggel dan ahin, pha iti le ikithu ahin. Pathen thangvah umin, akum upa le hen lang, atahsa dam thei in atuh hijongle. Nungah chapang chate hon, he pa, he pu ding u tel ting lai thei pa ahin. Eiho jouse jong lesson lentah eipeh u ahin. Kithungaina pa eipeh u ahin, kipa um kasa e. Chule, tuni, Pathen toh chomkhat kihoulim diu ahin. Thursday ni a pat na tuchan thusim khat kasei nom in. Thursday ni hin nilhah pung 8 vel hin kachanun phone in bol in, he pa, ilang GMFD a khun thil kidang tah khat soh in. Thil aleng te a gal in kisah na ve. Tachat tah a, YouTube ma TV a kavet le, kavet phat a kavet lhung kei, pung 10 lang khun kavet chai in. Ahile kavet chai chai chun in neipa Sese hin in phone in, heu, nadamna a le jing le iva phat hung mang u tin. Kakigel in, kamang jel in. Ahi chu khat chu lunglut tah kavet behseh ahi. Ahile, kei jong koima da kim thei lou jeh a chu hinge kamo ti ahi. Acha chu kakigel lai, kalungthim a hung kilang chu ipi ham tile, o Pathen in hiche va ana toh pa hi isei chensah nom inte, ti chu kaga gel in le. Tahbeh a chun kalungthim a hilai thil kibol hi, hiche jeh, hiche jeh ati Bible chang kalungthim a hung kilangin. Kakigot got le. Jingkah in phone kit in, "Heo, tuni hi, i sopi, Jangneh ta. Jangneh na. Jangneh na. Ama hi, aphatsah umlou, Delhi langa che le tan, ama hi phat mang le kadei ve," kipah um e. Achung chu kangai kit in, ahoi, kipah um lheh jengin, aman tam lheh jengin. Ahile, ani la hin, in phone kit in, "Heo, jinga, Saturday le Sunday hi mipi deisah dungjui jin evangelist tenin phat mang hen lang thil ho chu, clarification tabang suhchan e ti khat mi lungdei khat um ji ti chun kan khel kit te keiho hi nge kati kit in. Hiche kasei lah chai, keiho chai chan hin tunin kahung ding tin hung ham kahi in. Chahsat langa um U Thangsei hi in phone in. In phone na a chun, ahi e, hiche thilsoh ho chu ani nin na pa chai tan. Ama chu avet lhum kei, kei kavet lhum kei. Kavet chai chai chu in phone da. An vet chai chu in phone da ne. Thil chu gil le vang kasuto thei hi pe ti chu. Ipi tah le tabang thu hi soh ham. Het hahsa lungdon confusion ahi ti chu. Kei jong chun, pet pet chun, kakigon ho chu pat a kasei hi. Hilai hui chi ji, hilai hui chi ji, hilai hui ta kasei chai kei hin. Ahile chu kasei kit in. Kei hi tunia thusei dia kikoi ahin, hitabang a jin kasei kit tapon. Jinga jong hitalou ding, Sunday ding jong hitalou ding, Monday dinga kichon ahitai. Ahile hiche jeng jong chu, koin ja ahet nam Pathen in, phasah louva, mi chu hoi kit nalai ding ahi. Kana sei man talouva le, aboncha kaseipeh ahitai. Kalung adam tai. Kati ahi. Kati le hoi a chu ithei dam. Mipi lah a nasei teitei. Lang chu ikipe pha le Satan beh kisei nante. Ajeh chu Pathen thu kiti hi mi khat seh seh a jong chu apha ahitai. Pakai Jesu pen thusim van la ngaitah jong chu kelngoi ching 30 khat a kom a kisah chu Pathen lunglhai jeng ahi bouve. Tin kasei in. Hiche chu hin, hiche chun, Saturday ni ahin, Pathen ni ahin, tuni phat in kipe in. Hiche va kakigel lhah chu ipi ham tile. Thursday nia thil asoh a, ajingkah a chu comment ipi ipi hung ham ti kavet nai le, kalungchang kichom ahi. Kalungchang kichom ahi. Full of tension dipset a kaum ahi. Ahile chu kakigel laitah a in neipan, he o, ijinga hi ti kagong tai ti phat na chu. O, Pathen hin ka tension sang behseh ahi, hai nung te di hedei ti tah kakilah kit in chu. Adjust kakibol, kakibol le, apha ding tam kiti chu, Saturday ni jan hin kaloinu hin, YouTube an, alha lha le, mi khat in video hoitah a, anil khat in chu na. Ya, hiche hi, Chinkholam teni power amanchah a na, hiche chapang te alungset lou ham. Lungset um tah, lungset na bel hiche kibol ahi. Hiche chapang nu chu ajah che behseh a kap me. Mi kijumso insult het. Po, apha tah chu. Saturday jan chu ka imut lou ve. Kalung kijan chop khe he. Ajeh chu ilung na va. Eidei banga thusei thei ma kikit lou lai na. Jeh a pat tah chun la kimet to, lol kimet to, kivet thanom um a um ahi. Ei chu ivet le, eima mit vena chu kichi sel ahi. Pathen thah lou pi na bolai ta, akile langa interpret bol pa chu lung kichom ahi. Hia chu itobang alung kichop ma chu tuna hi pa hung tou kit kai tan. Ijemtia kalung nat behseh a, danlou kan kisah le, Pathen khut a kakingap lah jeng ahi. Hichu hin tin, hitobang hin kavet na ahile. Jan hi chun, vakan langa, Meitei ho le, ichate, isopi ho, akinoto uvin. Akinoto na chu thil kigep ngai talou chu, face to face akisat to jeng uve. Nasat dan chu, Meitei ho dimset eiho la lom chai ba kichat lou ve. Gophal a kikap to va, kei chu kichat hi chu, Gophal a kikap to ye va chu, kitum lou, kilom, koima cha kitum lou chu na. Mi khat chun comment a chun, ahipoi, langa um ho chun, dilkop le kikop uvin ati chu na. Hoilang dilkop het pha lou pi chu. Gophal a kikap sung hoa kitap to chu. Chubang song kise to, gopal kikap to na ta chu, mi khat in fight ta ni kin ma re chu na. So, neo chu cricket kichem na ta, hoi ta, nel ta met chu. A pet pana viral jing a chu na. Tin kala chu Saikot langa loi ho ka phone le. Pastor pu ka tupa hi chu ti. Sei min ta nge ti ta. A che i kha ama ta mi na ka pha piu. Ke so hon, hospital in pui vin adam in hong kile tai ti chu. Anu pa ka doh le, WhatsApp ma khat khat na, a GPay number la thum a, kei la ka nui jeng e ti chu. Ama jong kho asa lou, anu jong kho asa lou, nui nei jong chu Pathen thangvah be na. Hijeh chu kichatna mel put lou chu. Hijeh chu i sepai ho um lou vanga, ga Michael Vantin i umpi u chu na. Hijeh chu a silu. A lumu chu ipi ham tile Michael Vantin chu a lumu chu. Hijeh chu a khat a mit kap kha chu mai thei chu thei hi chu la. Kicha va kisel thei u chu la. Kicha lou pi u chu me. Hiche ipi ham Pathen i umpi uve. Hiche a bana chu tuna i gelkhom na va ka dei chu ipi ham tile. Tua hi eiho jong phat khat face to face hung kibol diu ahi. Ne, nai. Face to face a hung kidel diu ahi. Koi toh kidel diu nahim. Na jipa hi mai thei, na jinu hi mai thei, i chapa hi mai thei e. Lhagao a kidin tei diu ahi. Pathen in thil hi kicheh diu di, kicheh diu eimusah uve ta na. Hijeh chu, nikhat na Doctor Jang in, a thusei na kicheh, sel a sei chu, lekha them a na. Chuba lekha them pa chu lhagao a, khat hi va, kitoh del a um u chu. Aman Africa gam beh a, TB Joshua thusei ngai a gache a. Ahin kimudoh chu ipi ham tile, ka melma hi non-Christian jong ahipoi. Ahilouva Pathen hou lou ahipoi. Ka pastor chenpi hoi bou ve ti chu. Chuban le tua hi, i dam ho hi, thil dang dang hilou. Bible sim ho. Aban ban hung kitol tol le jong le, insung khat na i cha, i ji cha hung mai thei chu na. Tuna family kimkei a, Tahsan a, atahsan kibang mi vangpha kahi uvin. Dong loi hi, i va, loi pastor ho jong hi, ajinu thunun lou ti um mai chu. Oimo ding ahipoi, alhagao phalou natoh ahi. Hiche tobang a, i kidinte pi ding midang ahipoi, i sopi u nao toh kidinte ding ahive. Tahsa gum chang a kidinte phat um nalai mai thei. Hiche Pathen chu itobang phat ding ipi dam kithei poi na. Hijeh chun, Ipi ham, i galvon u, i lhagao galvon u, i tah kikah tah i pan diu ahi. Ti chu, thumakai tobang kasei uvin tin. Hijeh chun tuhin, la lamkai tenin, ka galvon ka tol koi ngam poi, ti sao tin. Pathen i thangvah uve, ahivanga, i gal u hi Pathen in a degree a khin sang cheh cheh ahi. I tunnau sang cheh cheh, lhagao sang cheh cheh. Ajeh chu iti kimaito ding ham, iti kiangat uva, iti fight bol ding ham, ti chu um nalai. Hijeh hin tun ka galvon ka tol koi ngam poi, ti lai sao tin. Pakai anga i lhagao galvon kikah tah a, hitia i kitopi ding i melmate hon, koi i umpi ham ti hetdoh thei uva. Tua chan kha amit kising ahi. Mitcho banga kipe ahi ve. Amaho jong ahetdoh thei uva, eiho jong i u le nao, Pathen tha chu i kihuhdoh thei diuvin. Ka galvon ka tol koi ngam poi, ti hi sao ve tin. Eiho ahiuvin mun tina tahsan chate ho jouse, i lhagao galvon puma gal lhingsetna, kivontohsahna, lhagao gal sat jing ding, kigo te, hiche ding ta ve din, taona mang u te. Tin, tin hiche la hi, ading thei ding u tin, lhagao galvon pumel sao ve tin, tiu chun abonchan, taona mang u tin, achaina i pu uvin, atong mun uva kon, jong le, tao chaina. Hiche in bolpi le kipa um inte. Isei bang uvin Pathen in hetna eipeh khamkham uvin, tuchung thilsoh hi review bol utin study bol khom ute kati ahi. Thursday ni chun Thaleleng teni Agal in akisan in. Koima kou lou beh a chu idat lut nauva stadium banga hi. Gallery a hi tu dimset uva ivet uva hi. Langa evangelist teni kavet le vuli kut na min vuli beh a just teni ta kilou chu na. Ja phat ta bol a phat ta ki single file de chu. Ahile, eihon mi ni mu ja mani chu khatpa amite chu lakh 3. Khatpa amite chu lakh 7 chu na. Hichu mu thei a chu mi ni ja mu thei louva chu, lakh 10 kisah diu chu na. Ahi chu via chu eiho ipan u chu. Ha. Ahile, hichea kisai teni chu, anai tah kile te teni chu. Anu apa insung tou chu va chu, na tou di chu. Poi, evangelist te phatante, kave chu ati ma khat cha sei lou na. Kate lungset meng katao te ti khat cha um lou chu. Lunglei selai ve lou, kipah tai ve lou chu. Hichu day one. Day two a chu, hilanga hi thil avap khat aboipi chu, hilanga ivet nu, navet nu, kavet son u chu. Adimset nu, hilanga kong video nan kap chu, khala te di, asai, sa te kipepe jing. Khat cha nadon kit lou ve. Na, evangelist te nadon lou, nadon lou. Mi chobang sa tui nakhu va phai lou ham kati. Na, fan najap sa phai lou ham. Khat cha nakhoto lou beh uve. Hiche thusim a drama hi nalungthim a ipi ipi hung leng lou ham. Hichea kona, tunia kihelkhom leu a kadei chu. Corinth mi, houbung mite henga mitheng Paul in bung 6 chang 1 a pat a chang 3 chu sim mong mong ta diu te. First Corinth bung 6 chang 1 a pat a chang 3 chan hi. Nangho koi nahiuva, khat in achom khat chunga thu anei tengle, mitheng ho angsunga kiheh ding gol uva, mitheng lou thildang damdang ho henga heh ding nangapchat jing jiu ham, kiheh ding nangapchat jing jiu ham? Mitheng ten vannoi thu geiya aten diu jong helou lai nahiuvem? Chutia vannoi thu bon naten diu ahile, thu neocha ten dinga chu kilom a nahiuvem? Leiset hinkho thu ti talouva, vantil te geiya iten diu nahet lou u ham? Pathen thangvah in amen. Hijeh chun tuna mitheng Paul in asei u ahi. Vantil te thu jong iten diu ahi ti ahi. Na, hiche study bol khom u kate kati ahi. Vantil te thu jong. Masanga chu Bible isei u hi, vangam lang pa kigel a kisim ahi. Tua hi ilah uva thamtha thei um e ta chu. Pathen a thu hi ilah uva koi hi chu. Na, hiche tua thamtha thei ngan chan ko chu man. Ahile hiche mitheng Paul in Corinth houbung mite hi kiboi uve chu. Akiboi nau chu, thina cha cha kiboi uva, amaho kah thu kisei chai diu chu, chidang nam nau a kah kihesah u chu apho chu man. Ipi dia hiche boi dia chu nakisuhlhap lou ham? Hiche kihoi louva, vantil te thu ten ihiu chu nakihet lou ham? Phat khat le confidence pa hi kiloss kimansah ihiu chu. Itahsan nau pa hi kilhasam diu chu. Hia a confidence apeh chu me. Hiche ten lel ding ahipoi. Vantil te thu naten. Pakai koma i um uva Pathen vantil te, Gabriel vantil te thu ten ihilou piu chu. English a fallen angel. Vana kona hung kidolha, mihem lah a vaihom le thu iten diu chu. Pathen Christa toh pangkhom a iten diu ahi. Hiche tuna hiche drama hi ipi dia hiche ho lah a hung kisoh ham? Kaga gel diu chu. Hilanga houkhom lamkai ho, evangelist teni ahin, houkhom lamkai, natoh lamkai, bot a hi ka feel ji chu. Adeh din, i sopi Thanglal te nupa, Upa Maneo te nupa, Pastor Thangneo. Full attendance apeh u chu. Ajeh chai seng boina tamtah um ahi chu. Kholang boina solve budget chai bol ding u. Hilanga jong hi kunja in ami mi va chu. Kei kaha panin, ama ha pan pon, aman khuchi se tu chu um teitei di chu. Um teitei chu moi 100% mihem bou chu. Evangelist te nang khu 100% mihem bou chu amani kah kiphun thei chu. Akah kom le, hiva lha chu hot ni bon nau ti poi te feel nei thei lai diu chu. Na. Ahile, hichu jouse chu Pathen in a feel bou ahet chu. It's okay. Bon ahet chu. Hichu ho chu tuchan gei adjust kibol jou chu na. Khatna ahung don, sa ko ba kisuniam chu adjust kibol, hichu a feeling na na pa Pathen in chu. Ala khat eiho jing jong hi. In langa iji cha in sutopi ding. Bahar a jong kihol thun lai ding. Nundar ding, madar ding tamtah. Chot chu just na bol mo hel ding chu. Na kisudong tah nom pa tamtah be chu. Hichu jouse bising kya nan da la pu abon a van Pathen he chu me. Hichu jouse la tuna hichu drama si la van koi chu. Na, hia chun, na gimna jouse he jeh a chu, ken ka vet na hi, vangam lima ka mu chu. Vangam lima tahsan chate, Pakai laltouna a ngaito khom uva. Pakai Jesu huhhing pun, thu atan a eiho, avia pan diu chu. Ka chu kihou hia chu, tunia, tua ka thusei jing chu, ani lhon ngol thu ba la diu bou chu. Khatvei hi, group khat na hi, aja jong mai tin tin. Hiche group mai hiche mama, jachat jong nuijat jong mai ti chu. Kei jong ka thuna chu ahi mama nge, ngol thubu jong ahi, hiche ngol thubu hi dan hi. Noah in kum 100 le kum 20 kong asui a. Kong kisui uvo tia, Noah khanga miten, vo Noah mingol, ati toh thakhat ahi kati chu. Na, akipah dan dan chu. Ahile pa chu ngol thubu hi jing hi. Ahile asunga lhagao thu ba thu tamtah um e. Tahe ko ta lo e. Hiche chu hi chu tuna ka dan na hi le. English a, we are deserve. Ahi dinga lou le ka kana ahi. Hichea, thil lente ni ma kisahna, kithina kisahna, ada ni koi tu ko bang. Eiho cha si ti ko ko bang. Na. Hiche chu sim tamtah um e. Hia chu, apan ka si ti ti lang lang. Khatna chun, hilanga, day 1 nia kisahna hi, day 2 nia kisahna masanga chu, hilanga khu, hiche chate le chu, kipah sai, sai tia. Aum chu, chu, pian dan, da mu jin chu na. Da mu jin masanga ya sa chu. Kichi se. Ai chu, hilanga khu, pian a hi mo, hilanga hi, kipah tah hi ma, alanga khu pa chu na ba. Pathen a thangvah u chu, khat chang lai na nam lou chu. Chu ka ga na hile, neo pa le la sa ka chun masang ti koi chu. Hia chu, o ka pu Abraham na anga, Lazarus hi so la ka khut ma hi. Ti ka kam so ti ka ka chu. Mi bai chapa Lazarus chu, ai mun le, o ka pu Abraham, ka lungset behseh, le, Len lai in, en le le sa le, ka lungset behseh, ka tao thei chu la. Apum lungset lou ahi. Ipi jeh ham. Lungset le chu kila la chu. Aka lo bang lai, ki kha mai chu. Kom hom ni tao mai chu ya chu. Ale ka lungset le la pum le ta chu. Tuna chu hi le lo chun. Tuna ani la ni lou ahi, ni hon. Acha acha na isin lou ahi. Song le, tuna insunga hi, khan nei pe ta mo te la, athu lou chu. Kei jong ka ta mo ka ta mo te, ama thu lou chu. Ka cha, anu cha le ka thu lou chu, i thu lou pi chu na. Ahivanga, nikhat na insung ijat u, teni u kama pe khat cha le don lou pe. Hiche ipi ham, Pathen thu tan nau hi teng le, imasang uva, ijinu na tahsan lou, ijat tahsan lou, kisai chol chol ti he ba, lungset um talou te. Na, vo jana um talou te he, ahi chu, i nau kikhel ta chu. Yo, pa ni te kita ding, Pakai kivahchoi ta ding, leiset a ijinu hi banga, ichate le sopi banga, hiche van kivah sopi le kila lou ta chu. Satan mi le Pathen mi le kivo jona talou chu. Hia chu kihi drama hi film pa khat ahi chu. O, pa khat le, tahsan chate. te Pakai thei tau vai hap khom ding. Ale laga dahmuna, anai asai ti, Jesu Christa lut tam ta jao ding. Kilai na ta lou ding. Na, hichu kamu chu. Ai, apa nai, na kinai le. Tunia, Thuphon nukhah pina, evangelist teni hi. Mi tamtah tah hi imacha kei lou chu. Anuisat u. Amani koma hung nom lou chu. Amasa chu, nangin pha nasei lou, pha kasah le chu, pha sei ta chu. Na, mi ho se, ti ta chu. Ahivang tu chu hung kit na chu, kapi kati chu. Ipi ta ti le chu. Hom jan ti ta. Ama, chan na kapi le ti chu la. Ahivang a, kathusei po ho chu, ijat ka china ja kapi le ti ta. Chan thum na. Seba chu ken ni na mu ka kisubu le chu chu. Ijat sa ijat ka kisubu le chu. Ya chu, tunia, Pathen laltouna chu nu pina Toupa Pathen chun. Ipi asei a, ipi abol ham. Na. Amasa, leiset a pha nasah chun pha kasah le ti chu. Ama sa ta kiti hi. Asung gil a, apan lah na la tu gil a pon ahe so kei pha na chu. Api ipi a chan a kapi le ti chu la. Hichu proof te dinga chu ipai, thile le o thu kan sa chu la. Pathen thangvah na. Hia chu, hiche leiset a lhen lhen le, thile le ho jouse chu, tahsan chate khun le eikoipi uva. Hivang a lhache teni mangcha Pathen aman, cha cha bol chu. Hiche ipi a bolsah vang tia ahile. Elijah themgao, achangseh a, Asherah themgao 400, Baal themgao 450, akitintenpi sah a, hiche Elijah chu kichimna nei chu la. Iti nei ham, atao vang a chu, meikong um talou, cha um talou, hatah tah, hatah tah, atil chu la. Atil ngol le chu la. Atil ngol ta kisun chan ke, kisun chan bol chu la. Ha bol tah, ha bol tah. Hiche chu thong ti jana chu. Na, tina chu, kibol lou ta, kibol lou ta, hilai la ho ta, ta, ta. Hiche Satan le ho chu amani kichimna le chu. Akhut a khom ta chu la. Amani pha le koi. Ta na chan na kapi le chan na ha koi chu. Pathen thangvah na. Ya ti hin sang ki ho ta chan ta ti hin sang ki na. Hiche drama chu ave le ko ki ki le chu. Hiche ti la sa ham te le. Hiche pan ka ti ko ti le. Tahsan chate Christa toh thu itan khom diu ahi. Hijeh a chu Paul in ipi tia hiche sumil talou ham. Vantil thu itan diu ahi. Ati chu, hiche nilhah a chu Pathen amanchah a. Vantil kilo ho thu atansah ahi, Pathen thangvah in. Hichan nia chu Pathen jang a sunga drama ho chu. Ahile, ahi ho chu ipi mu tauvam tia ahile. Abou jong ta chu. Na. Abou le diam ta hile. Human right athah thei teu chu. Hiva hi bol te human right tong khai. Ti chu na. Ti bol ti ti na chu. Human right tong khai pi da hi chapong khu. Hi tao ti chok sa su ke diam. Chu ba human right ti mo chun. Jan khat ni na, apa sa ki khut pol ni nu pa ta do na pha na pu khut pol. Na. Doi la kau pang cha, mi tha le ti bol ta bo la pha i lo. Ale hiva naote na kipulut chu, hiva evangelist na kichop sai lo pi chu, khola ka te te kichim na ni pa hiva mi lo chu. Dam na ti mo na tu ko te na, khola ma chu ho ya mi va mo lo ha ka te. Na, ale, dala i chapa lo chu, ni khat a i chapa lo chu, a ji to kikhat a. Thilha na bol khat, ji to kikhat lo chu, amu lou ham kati. Ale, khat chu ka na ti ka ale, tua hi mai tin am mai sa a khu. Lhagao ko tam che che ne he ti. Hiche chu sei ding ahi. Ani le sin cha khat ko sin cha khat chu sei ding ahi. Kasei jin. Masanga chu District Hospital bou sei ding ahi. Ahin, Doctor Chamilian bol in, tua hi bol in a khat um. Tui banga ni atum tang ta um ta. Doctor lam dim sak ta. Kache tang doctor ho jouse chu ka tang ni um lou chu. Ale doctor ho imo sa ding mi ti. Nangho ijat dammo tam e ti diu ham? Hospital tam ijat dammo tam e ti diu ham? No. Hijeh chun masanga pat a i gam uva, thil abol, ka abol a, thil abol a, athi tamtah um na chu. Thil ana bol a, angol tamtah, gamthei tamtah um chu la. Tu chakhat na i nam pumpi, Manipur pumpi um a. Hilai a Pathen a manchah. Samaria, Jerusalem a twi kichol. Bethsaida twi kichol, tabai lai bu se ni chu. Hiche pa lhacham ten imo chan kha po um a, apu kikhat chan kihetpi lou. Ahivanga alhachapa, apan amangchapa Pathen a pa lai chu. Akipeh sa pon ahet cha chu, a degree, atah tah hin sang pe chu. Hijeh chun hichan te a hi imit kising a hijeh chun, iga gel ma le. Tunia hi va kisai ho hi koi kimatho ham? Tunia atahsan lou ho kimatho ahi. Atahsan lou ho lah jong hi koi hi diu ham tile, kithupi sa, kilisa tah um a, number one a pastor ho, theology simsang ho. Na. Khatvei upa tanga ka phone le, hoi anam mo kati le. Evangelist Mangboi loi loi ma ka phone in. Army la ho hi, ko ti la ahi, ti chu. Ata ti chu, thik ka bol ja ka tu hoi, ti chu. Ka tu masa chu hoi na tu le kithei lou ka ni te, ti chu. Apa le, army la hoi tahsa, ti chu. Evangelist Mangboi loi mi te pa, um ta he ti ka bai le, Monday chi ka kun, pastor na cho ka cha mo, ka chu. Ama ni ka ba lai le, Christa ka tui la ka, ti ka sai ka ta mo. Hiche ka sei nom pi chu ham tile, mistri pa chun, aji pe ki ka mo chu, aji ka sei, ka sei, ka sei, ka sei le, army la hoi ta so lo chu na. Hiche Bible jong hi Pathen toh kikoi thang le ho chu, pastor a Bible chu hi thik ka bol chu. Thik ka bol bol a Isaiah bung 52, 52 chang 2 a kon. Isaiah tin ba, na ponbuh keh ding hi, na khao sao sai. Akhai na khop phut da din. Jen le vei sa hai ba, sa hu be ti chu. Hiche a ponbuh khu Israel a sem lou, hiche a kisem sa, kihol sa, alap cha di chu. Alap cha le ba le se hu di chu, a theology khu. Israel te hin, Israel te khu a kikhen deu chu. Hiche te banga theology sim hon ni khat na, Pastor Zan in, ache chu hoi kasei ding. Ama theology a, theological college a principal a, a student ho asim ho hi khu chu isim ho ta chu. Theology Bible a Pathen thu theology, fit, fit kabol, fit kabol, kabol, kabol ma chu na. Denomination lu, aka kisim ba, asu aka kiho tu kai chu. Na, hiche pu ka kisim ba, kiho chu kato ba, chel, table a kato ba, kato le. Tunia, houbung nei pa, ba la khat ta, houbung sa kim ta lo chu. Pon lama, sangte ka kisu le ba chu, bai kiho ta chu. Hia chu tunia hi, ka tu cha nai le. Hiva kisai ho chu koi dam tai le, tuna chu pi ta tu ho, Bible sim a ama pi ta, fitting kibol ho, amo kisai le. Hichu lai ka lai le, tun ka lai le, kasei bangin, milham ho ding tahsan a dai le. Theology sim ho ding tahsan a ha che, upa ho ding ha, pastor ho ding ha, theology sim ho sang ho ding ha che. Ahile hiva hung a, evangelist ni kipa le Pathen ta ka ta, tia ka ta ki ke, lu thei ta mo ti ka ma ta chu. Ati gam na ka chu. Hiva, o ke ko i Pathen ni la ni lu ti le he ti ki lo chu. Ya chi chi mi mo le te ni, ba te ni, a ki sa ke na, hichi, ka chunga, ka lungnai na ka bol thei na pai, khop ma, chan na ka hap te ti ki na lai, chu te le, kihou pastor le, gam le che, gam le che, gam le che, ti ka ta chu. Gam le che, che, che. Ai le, ama li ko ma hung ni chu mai po, che te ni tia. Pastor Zan le chu kipa chu doctor le ya hung, hung ma hung te la. Kineo sa chu na. Ati i kibang lou pi. Kineo sa ta Pathen mina. Ga kin te abo me ti ni chu. Acha pa ma ni chu na Pathen ana cha mu pa ka ta cha pa la. Ja chu pastor ho te la, he ba ma hu de pa ki ti ram ta chu. Ya chu kikho kasa pen ti chu. Nunao chapang ho hi lang tin, da ba lo chu kho kisa lo pi chu. Theng lo kisa lo pi chu. chu le. Kum 3, kum 4, kum 5, kum 6 ka sum lut uva. Ka sim uva ka lut lut in pai ko ahi chu le. Hia chu tunia ka ga ve nai le. Pastor ho lah ahi. Ela, ni ni hi, keini u hana kam khom in, ka kihon se amai hoi ka lo. Nahon na kihon in mai hoi se ka. Kei toh kei toh ka mai hoi ka mo. Alungdam lou ve. Hi pen ta le, Christian church hoi lungdam lou. Kei lungdam lou kai. Hia chu ka ve nai le, hiche pastor ho lah jong. Akisem masapi ding hi, Kuki Christian Church ho pastor akisem masapi ding. Aji pi dang akisem. Nikhat na, jana kakigel a chu, tua kasei kisem tho ding kipu tai te. Pathen koma tao, kiman, kiman a tu, hai ha kai bu chu. Kalung na van chu na. Ipi a kasei ham. Jesu Christa leiset a hung pi dinga hi, athi akum akum tahtah nai thu hi, awareness hung che peh a chu chim tam thong na ta. Chu ona, Israel te chu dan chu ti sa, a le thi ku chu ho, dan chu thi mo chu Bible phat ke ka sim sa dan chu chim pha lo mo ta chu. Hicho jouse chu, Pakai hung ding lampi chu gun tuh chat ti vai, vannoi ne ti vai chu gun tuh chat ti vai. Akigong pa chu, hiche dan chu thi mo thi ku chu ho chu, hicho mo phat chu dan kiman kha ta chu. Pathen ngaisena mission don talou chu. Vannoi het thei diuva chu, dan thu hiche ti pa chu, don talou a kile san ta lai ta chu. Jesu Christa ngaisena pen phat na chu, ama het phat talou chu. Jesu Christa mo khat chan kihetsah talou pi chu. Hia chu, chupa chu pi sa ma chu, lut thei talou chu, lut thei talou. Akingaise hon, apa ding, apa do vang a chu, Jesu Christa ko ni ke mo tho ta pa lu tho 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 tho. Ale hi keima lunggel kasei e, Pathen e, ina ham ka kasei e. Inam sunga Pathen e unau, tuni ibai ti pu Pathen ho he sei sai, na pu na pa va kona, kia i pu pa kona amai kipu sa ko chu. Da chu kei ka damna ka na sei ki bang te, i pu pa ti thila ho poi, chungmang Pathen ahung e. Nu jai, nu jai pa kitoh ahe, ahu pu ve mo hi. Chungmang Pathen leisan, khopi te pa le sa, ko leisan, khopi tu yu pa le sa, ko leisan ta, apun sa ho le Pathen thu lu chu. Ahile ko chunga na sisa sem pa na ko pa ma ka che ba, doi a ka thao chu. Wa i piang na le, thil a tia chu, a peace a lung hai sa ba, a lu zo bol ba. Sum sam se sam kai poi, ta pi ta cha kai poi, i pa ni ding an chan ding, an chan chu. A, kum chan a bol ba chu, thil a tia ta sem chu la. Ya, i bui pa ten, Pathen u ba, thil a tia chu a ki a lung hai sa ba, a zo lung dang thong chu. Thil a u, che se ko chu na. Hiche chu hung che pe e. Ya chu, i nam sunga Pathen thu kipul ding ti lo kai. Ati lo i khan gam mo he. Ka sei banga chu, theology chu fit na ko fit a bol ba le chun, a mo ti lo na chu a kibol chu. Vai chu mo chu ne. Ya chu kin, Pathen ti kai pen lang. Chulai tah hi Pathen in, i nam pumpi va ding ahi, ama chu ka dei pu lo ta ti lo man cha chu. I nampi hi chi ahi, houbung hi chi ahi, ta kichi sana. Inpui chu. Ale, i pu pa ho hi Pathen amanchah tah ni, UN chan geiya kachi a. United Nations Permanent Forum for Indigenous Issues a organization a chu, i nam dinmun aga pu na, special status 2016 a chu ani mu chu. Hiche i nampi ta ka lut. Houbung jong Christian ta sa chu Christian bu kiti de, Pathen soh bu pa le soh la sa ma. Pathen kitah tah i nam sunga, North East pumpa ta chu infrastructure hi sa ei tu chu. Ahivanga, de leu chun. Ama hung sei su ta chu. Ama le tu hon kihet talou piu chu. Hijeh a Christian Church chu nam pumpi ding ma nu mu chu ken don talou a, ama la hi kan la kam tin bol va le, keima mu kasei. Pathen asuhchip ta ka la chu. Na, asuhchip te chu ta hi. Hijeh a chu tua, hilai mun a hung a hi, amo masapi ding chu. Hijeh a chu ipi sei jang, na kikhen ti poi. Kei khat ka hung khat le ti chu la. Hiva chu, ato le te hi jong le. Pakai. Amo masapi ding chu la. Ama le pa kilo ding chu la. Hiche mi ka te kam te, Juda te te ka khat chu. Hijeh a chu ka bela le, denomination pastor to no, ta na ho sa a hi, athim mo Pakai, athim mo masapi ding. Christian chang lou chu. Hiche tuna houbung khat le kipah u, anei pah u ta khat chang don lou chu. Ipi ham tile, hiche Christian church ama kisah uva, kini ho la liu chu. Taiha ba kipiu chu, Pathen phatsah lam tungdoh ding lou ding chu. Ahi Pathen suhmang chu. Hia chu, tungdoh jong le chun, houbung hi talou ding chu. Hia houbung kiti chu, Christa tahsan ho kiloikhom na hikhom na ahi a. Hia chu, Paul bu chom chu kisol ta, asoh Christa tahsan tamtah ahi vang chu, tilou ma chu kikhen chu. Tuna hi kipan khao kai, hung lei man ni mo hi. Hung pan khao kai ma, hung lei lou ai, Pathen chate hina, Pathen mai, atahsan ho ikou khom bu chu, Pathen thangvah un. Hia chu tuna kama dan comment a chu, hiche khu kin bol bol ding tin. Denomination kin kan su ding ahi chu. Alungthim chu eipiu chu na. Alungthim chu eipiu chu na. Hia chu, tunia, pastor lang, koi jong le, kaha chi pi pi chi pian tai le. Ahi, eiho vang hi Pathen lim chu kimu chet tauve. Ahi, amaho thilha ahi ti ve. Amaho hi lamtel phat ni lamtel le. Khatvei ka group u, ka group khat na ahile. Pastor khat in asei chu, phat khat le, mi tamtah, keiho hilou, kei pastor chun an pu decision nang hung diu, hiti khat in tahsan le kikhum ahi chu. Ka ga kila chun, amaho toh kei te khat a ka ga hisap ma le chun, amaho beh chu Christa hina nei ven lang, amaho sap pu, thudang kisam pu le lungdon mai chu. Amaho ahom sai chu. Hichu chu ana chu. Amaho chu thupha asei pa thupha chu tang chu le chun, suspicion nei hi sa khat ding man hi chu la. Amaho na chan nei. Hia chu, ihet chet chet u chu ipi ham tile, group jouse hi chu group in jom bul lou chun. Anung la kihel ve tau. Hia chu, khatvei group a ka ta, hiche group mi, hiche li hin bang lui, hiche group a kita lu pal kahin na anu pui chu. Kichi se. Pita na ko na sunga bol pa ni kihel chu la. Na. Asunga chiang pa ni kihel le. Hia chu tunin, ani vel in vei jong le, pastor ka chan khompi ho, denomination pastor tamtah in ve, Pathen kingai, hiche thu hi nanu khel ahile, na sunga cheng pa ji. Na sunga cheng pa thu thei lou ve. Hia chu Pakai se jong chu, thu asei thu sei a chi le a chu, thil a po chu thu thei lou chu. Hung kipu ko jing chu la. Khatvei a, kachanu, ilangai council ka jasah le. Kapu Than in sei thu sei sei nei le. Tuni jong mat phat pi ma chi. Nat ilah jong mat ti ma me. Ai, yo phat tu mat ta ti chu. Hiche ipi ham tile, Pathen thu sei chu asama che pa um thei lou chu. Na, um thei lou chu ne. Hia chu tunia, hilai ni kihelpi, ni kikalpi ho hi, Pathen langa ma ko nei u le, ngailutna um ti chu. Na, ngailutna nei u chu na, ngailutna nei pouve. Ngailutna nei vale ipi na Adventist i mo hi na, langa mo lo na, ati le sa chu da mo, akipah thei lou i vang. Lhagao sumang diu ho, lhagao chu, asuma chena chu, ma u chu. Hia chu asuma chu ngailutna um lou ahi. Hia chu Pathen lhagao hi lang um hen lang le, ngailutna um lou ahi. Ngailutna nei diu, kasei jing tan, kati u hi ba um ho, um ho kona kihet pon, a Pathen ho khu, ahi sa pa thilha ahi ti kha ba le. Nang milham nai mai ti chu. Milham na chun, ai poi, pastor pu. Mi pa chu ka ka chan jao tai, ka lai na pe se. Na ka pastor ko na ka sei ti chu la. Na ka sei ti la chun, hiche pa sa pa ta hi mun le, i u bun lo ka ka ti ta vi. Hiche hi ta poi. Hiche chun, ke se na vi ni men. Kikhom ding chu ti tapoi. U, u, se poi ka pe tai, ti, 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 le, amahon kikhom ding tin. Hung ti ding, to ka ti, ti ding, ka ti, hung masa ding, tang pa ti ding chu. Ahung pat ti ding chu le. Ka be, ka sei, sei, sei nai. Ani ko ta ka pe to ta pu ti pe to ta le a chu ba i na nga diu. Ano mo le gaon te pe ta ki ban ni tin, ka le le tin ta ya to. Te te la tin pa ka mai. Pi se ti ta. John, pa le se se pa pa te, ha chu nu pa te, a pa ta la ka te ka ta sa le. Hui pu se se sa ka ta sa le. Ai la na mai chu nai pu. Pe ta ka ho pe su pu ya. Kan ta Paul in, na chu sa na ka so le. A dalmo ni dalmo pi chu. Na, lhagao bou le dalmo pi chu na. Ahi chu, Elijah themgao jing chu hahsa chu, anom a le kichai chu. Amavang, nomtah tah tau, amangcha um e. Amangcha um le hung nom lou e. Hung nom lou e, houbung a ngailut pou le. Ka tohkhompi a um e, ka u khat a um e, jao hen. Houbung ngailut pou le, lhagao matha ngailut pou le. Houbung kei lou khosa pou le. Ate ba le boipi u e. Ate lou boipi u e. Ate lou boipi u e. Hijeh chun lhagao matha gel kho hi lang le, i o i mo ja le pi u e. Hung um in tin, hiche bol ding, i sukhen ding ahi. Pathen Israel te, hung um in ta hung masang lamkai ding tau o. Hichun Pathen adei chu ahi chu. Tua hi, abul a pat a, alet tah a asei thei pen lou. Amaho la kitong tong ko mu. Pathen pa la don kit lou. Ahile, Pathen pa hi, kalunggel toh kikou lou tam hi chu. Kalungchang toh hin na. Chandel langa pastor la kapan lai, UKLF ho le, Meitei ho chu kihou, jin le tong kikap tung ta. Chulai tah, houbung kikhom le, upa nao ho chu kikhom lou. Houbung chairman pa thanwa tung tong chu. Hung ding ra, tu kha la tu le pang lai ta. Tu chan ga da ding la, hung kikhom lou. Pathen toh hi kei, ama pa le to, an ti chu. Pathen la si chu na. Akah kah le Pathen hung isih kha um e. Hijeh chun hichan dia Pathen aloupina imusah uva, tahsan a lhacha ho hi kei popo lou. Kei chu chu lou nai chu. Pathen eingaidam hen kati. Amavang, iti sei nalai ham. Na mi ta khat cha mangthah lou le ti nalai. Iti na pa le ta ka be se. Na mi ta khat cha mangthah lou ding, na pa ta ka hu to le, ka cha ka se na le ti to. Ahile iti hu to ni, amu na thu ngai po mi ho la, mi chonse, thil ho be, ei koi ta ni, iti hu ti ta. Na. Chu ka ga ve nai le. Pathen. Mo dit pa jong le van. Ana chan ke ho tha pi a. Thil leo ho. Chu ta da pan sa. Ana ga kisa sa. Tun. Da da. Evangelist Thani sei sei. Masang pi a jong. I pu i pa te tuni pa ne ti te ma ke ti te. Ko pu le te ti te kisa le ti chu. Om sai tai ti chu. Ai ma hi ti ga ti mo lo pi chu. Ahivang Pathen hi aval koi chu. Na, ala koi min tah uva. Hiche thil leng ho, ka lu ya leng ho jouse. Jouse, i khut doi uva koi ta te vasan, i alai tah uva kisa sai chu la. Pathen loupina chang hen. Ahi chu i sopi ho, ve di ho chu, thil te da da i mu kit u chu. Na, thil te da da mu kit na, evangelist te chu thil power ni da gel chu. Pathen in tahsan chate, ichan ka tha eipeh uva, phatthei boh te, adon pha lou chu me. Hiche tabang hi. Hiche tun a ivet na le, Pathen in itobang policy mu tam tai le. Amon la, kei asel a kisel u. A Pathen pao hi vang kiphong ta. Na, holanga kisel u, a Pathen pao vin, keiho bol ahi. Ahivang kiphongdoh la, nit evangelist te kom nit that jeng uvin, kati ni damun ei thotho bou ve ti chu. Damun chunga chun alungtol jong athilou pen aum e ti chu la na. Bible a sim uva kija khe kha lou chu, tuna thilha ama ta chun Satan chu eila va thu asei chin ta chu la. Damun a kiche sela sei chin chet ta. Na, kiche sele. Ahivanga tua hi Pathen in, imiteu iti ahin huhdoh ding ham. Itobang idea nei uva. Imiteu iti puidoh pi diu chu itobang thu kisei nei ja uvam. Ahe na na sei diu va. Athil a te mama chu ahin manchah kit diu, ahin bol diu chu. Tahsan chate la itham ngam talou ding u. Pathen phatah a iveng tau. Atahsan adam ho chu, aban van ahin puidoh ti chu. Na, Pathen thangvah na kati chu. Hijeh chun amasa ngailutna ikou uva ikou doh jou lou chu. Ngailutna ikou uva ikou doh jou lou. Hatah tah na mite tah na ma itao tao jeng uva. Alou chalou chu force a thilha ten londoh sah ding chu. Thilha ten londoh sah ding hijeh chun thilha Pathen le van leiset sempa Pathen. Apatna kopu thilha lengpa le Lucifer te hin mangcha a idiva kipang doh pa. Hinla hung lang sat sah pa chun. Thilha te mama ahin manchah kit na, ahin don khom ding ahi. Atile te chu la ami ding ahi mama jing. Na, ami ding ahi mama jing, ama ma chu an manchah ding. An sol lut ding. Hitiun chule, thilha toh ibol khen diu ahi. Na. Thupi tah tah kigel lou, mi kiletsah ho hi. Thilha toh bol khen diu ahi. Hichu koi ham tile eiho anga kibot khen ding ahi. Imacha kigel lou ho. Lungtol tah a kigel ho, thilha banga igel ho chun, imasang uva hi. Pathen aloupina imusah uva, amasa thilha toh ibol khen diu ahi. Hichu Pathen tohgon ahi. Hung kimudoh ahi. Hijeh chun tunia hi, phatecha kigel diu chu, itahsan nau pau hi, kiche cheh a upa uva ahile, lungnem ding um talou beh ahi. Jani chu pate nikho ahin. Pathen kathangvah khat chu Saturday jan a kakipat u, chule jani jingkah nilhah ahi. Saturday jan le, chule Sunday ni sun kimchan a chu full mark kamu ahi. Min eikipapi ahi. Last day chu ken 110 kamu e kati hin, 30% kana mu kit ahi. Hiche ipi kasei ham tile, athupi chu tahsan beiya, natoh beiya, tahsan chu achangseh ima athisa ahi. Hiche thupi ahi. Pathen kathangvah e. Kahin sei a chu ipi ham tile, Jacob hin tahsan ijat thum a jeh chu, akhatna a, Jacob bung 2 chang 14 a pat a 17 khatna khu, tahsan beiya natoh thisa ahi, ti asei a. Tahsan thisa jeh chu. Hijeh chun mi khat neina hung chu lumsa dapsa hung pa chu imacha pelou lumsa u natia, neh ding pelou va nati chu va mamo ding nam. Hiche thu kisei chu athu thi ahi ti chu. Ani na chu thilha te tahsan asei kit na. Thilha te tahsan, nangman Pathen natahsan e ho, 20 a pat na, 19, 20 a pat na, 25 chan chu. Nangma thilha te natahsan ho, nangma Pathen natahsan ho, tahsan in, thilha ho jong atahsan kihot hot e ti chu. Thilha ho tahsan chu ipi ham tile, Pakai songa chu Pakai, nangma Pathen chapa nahi. Kata phondoh chu tahsan uva chu. Nei sumang hi lang ta ati kihot sala. Tahsan mi tamtah i tahsan nau hi, thilha ho tahsan, tahsan thisa ahi ti chu. Bible sim them jeh a, Pathen thu kisei sei jeng, kihisah hilou. Hijeh chun intellectual faith ti chu, kitisah tahsan, asunga imacha umlou. Theology kasim jeh uva chu tamtah kasei thei uva, asunga imacha umlou chu. Lamkai na pan nasa them jeh a nasa chu, asunga imacha umlou mai ti chu tahsan thisa ahi ti chu. Hijeh chun natoh beiya tahsan nei vetsah kit, tahsan chan kanatoh vetsah kate ti chu. Ipi ham tile, Abraham manchah, Abraham chu Pathen mi ahi a, ahivanga atahsan na pa chu, achapa Moria langa apui tou a chu, tahsan akisempeh a themchang chu. Abana, asei kit na chun, 20 a pat na, 26 chan na ahile, 25, 26 na ahile chun. Ipi ham tile, hiche Abraham le Rahab noti nu tekah chu, Rahab noti chu noti a, noti ahi vanga chu, aman atahsan jal a chu, lamtham a hung tel chu ahuhdoh jeh a, themchan akisempeh a, Pathen cha akisem ahi. Aman chu khat michonse, khat chu michonpa Pathen mi, khat chu Gentile, khat chu Pathen mi. Khat chu Pathen melma, khat chu Pathen golpha, amani chu kibang a manchah chu. Ipi ham tile, amani kipumbah lou teni kibah na chu ipi ham tile, tahsan banga ana tohna pa chu kibahna nei chu. Tua hi vang khat chan kibah lou piu chu men, Christa tahsan jal a hung kalson dohna pa i kibah nau chu. Hiche chu hi, hichu kasei a, tuni jong Pathen kimelchih uvin, napom nale pom, napom talhai uvin. Hiche drama hi kimelchih uvin. Akiletsah se haosa upa kati poi, pastor kati poi, miching mithem kati poi. Akiletsah jouse khu, khova, nungah teni, cha teni, kipeh ba kipeh ding nei ve kati le. Mi phun ta chu. Hiva chu kama chung kim susu ta chu. Hung kim susa 30% kamu nana chu. In kahung lhun le kachanu nepa, nathusei chu keima toh kangainom dan. Ahivanga, hilang nan pha chu mi aphun tai ti chu. Ipi a phun ham? Asuva chiang pa ning kei chu. Ka u kana ngai le bou chu. Hiche ahilou vale, atu chu study kabol ken, hilai campaign kabol lou pi chu. Tahsan kati lou pi chu, tahsan kati lou pi chu, hiche drama ahi. Hiche possibility chu ipi ham tile, Pathen in alenggam van na, lenggam khat chu, van umna pa chu, va chom khat ahin koipiu chu. Hiche hi thil ham tile, vo kikhelna lhanga chu, Peter le Jacob le John chu apui touva, van gam chu ahin pohlha ahi chu. Ahin pohlha, Mose le Elijah toh um khom le, nom behseh a. Pum nang ding khat, Elijah ding khat, Mose kasam khat, kipat u jong chu la. Hiche tabanga chu Pathen in avan gam hin da chu van koilut piu chu. Na, akoilut piu va, hiva thutdan ding jouse drama itho piu chu. Hichan geiya hi tahsan diu, tahsan lou diu ham? Pastor ho ding kilep lep nalai diu ham? Nahung masat louva, nakineosah louva, tua theology simnau, a principal, pastor jan e jong, ama thahunga Pathen a kona kimu ta chu la. Ahivang a kasim ho student ho chun, hoilang isim u ham? Ikilesah nau pa chu phat khat le. Tunia mi tamtah ivou jat a jachat na me kiphat lou me. Khat nu jachat behseh in. Jachat hi ding. Chubang melhoi chu, chulai tah vun bol a kiti jachat hi chu la. Kipana mitlhi jong, jachat na mitlhi jong chu la. Hichu chu eiho dinga drama Pathen in athosah a. Itahsan louva kilesah uva le phat khat le. Ama chu ichanu chu, atah kisei jeh uva chu damsel ta chu la. Ahet talou pi chu la. Eiho kisei ding diuva chu tonsot ahi. Chu ichate ni vut la kisei pung thal ahi nen de. Eiho kisei diuva chu damun meidil. Amei ko mitmo, alungto jong ti thei lou ahi. Ahung sot jep tan. Matthew 12 chang 41, 42 khu ivet na ahile. Pakai Jesu Christa in ipi asei em? Phat khat le Nineveh khopi mite le tukhanga tahsan ho hi dingkhom ding ti chu, tutan a muna. Hung dingkhom ding ti chu, ipi dia dingkhom ding ham tile, Nineveh khopi mite chu Pathen in achonset jeh uva kasumang ding ahi, atisa chu. Alunghei uva Pathen in asumang talou pi chu. Hiche thusim cha ho, tuna ipi dia nangho natahsan lou ham, dingkhom ding ti chu. Hiche tabang chu kichai lou, tunia Pathen in hiche thutah mun chu vai in polah piu chu. Hiva tahsan lou ho hitia dan a kisei ding ti, ijang a koi ta chu. Atahsan chate ho vana Pathen toh umkhom ding ta, drama i masang i koipi tauva, ilou chal uva le, tuna hiche thusim hi nikhat lung kitha phodoh ding chu. Thupi tah nang kitha phodoh ding chu. I Kuki chate dinga. Nangho, namanthah lou ding deina, namanthah ding deilouna, hitabang alim kathopi uva le, mani tabang kan podoh pi, natahsan lou le, tuni hiche thusim pa hi hung kinung phodoh thotho ding. Hichun tunin tahsan chate ho, mi ampha ahiuve. Ti kaval a sei cheh jong umpoi. Tunia lungset umtah uva kasei banga chu, konja a min kidinte diu phat aume kati chu ipi ham tile. Tunia, hilai pamlou ho hi, isopi ahi vanga, thil dang ahipoi, asunga chengpa, abol um ahi. Hiche khun iti khen diu ham? Hia chu Pathen koma, ngailut Pathen koma itao uva, isopi unau, amangthah umlou beh a. Huhhing channa teitei diuva itaopi diu pau hi thil khohpi ahi, ti chu kaga seidoh nom in tin. Hia chu lungna pute, tunia Isopi, Thanglal ho, gimtah a gimna cholna panlah nauva, phatah a chu in kisah hoi sela, chule smart tah a thil um chu kavet nai le, nabonchauva Pathen imanchah dan pa loupi kasai. Na, chu aloupi e, aloupi e, Pathen taova um e. Pathen ingaisang cheh cheh, Pathen ingaisang cheh cheh uve. Eiho jong Pathen ngaisang cheh cheh ute. Chimpo te, chimpo te, lamsao tah ijot nalai diu e. Anaipoi, lamsao tah lai chu. Pathen in, phatante tile, atahsan ho jal a, nanampi upi kahuhdoh ding tahse e. Hia chu Pathen in ingailut dan u hi, eihon idel pau, SA separate administration, full state idel uvin. Pathen in a full a tahsan diu pa adel e. Full a Kuki chate Pathen tahsan pa adel ahi. Hijeh chun tahsan lenggam sanga lhagao lenggam pa hi aboipi jeh chun tule chan gei ingahsah lou ve. Evangelist pa jong tuchan gei council pa anga thei poi. Ahi chu Pathen mi ngailut pa in kot akou kou jing ahi. Pathen in iseidoh khamkham a thu ibonchauva dingin Pathen eiboh peh uvin tin. Pai nga chomcha tah na mang ute. Pakai Pathen kakipah uve. Nalungset jal a phat pha neipeh uva na thu hing seikhom thei da. Na chate a molpin tah a jong lang Pakai tuni a. Hiva ipi nabol ham ti hi, nahil na khamkham a seidoh thei kam jin Pa nang kathangvah in ahi. Akisei khamkham vang hi lhing ponte, nangin jong Pakai angai ho jouse, ave angai ho jouse lungthim a nahil chin jong in khona kalan jong ahi. Thangvah puma navang mun a thum a huhhingpu Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Tuhin, kei lang ka jipon, la lamkai tenin, Pathen vahchoi la, no, lentin sao hitin. Itaona diu hi, alou thei louva tu dinmun laitah hi, inam dinmun ipu pau hin, naning kahet ding hi, inam dinmun hi, government in ahin doh peh na hin. Ipi ti donbut dem, inam nam kah hi kisung la louva kiphalam uva, tamtah anei u mai thei hi. Hijeh chun Pathen hangsan tah a, thu seisah uva, chule inam dinmun pau hi mihem dei hilouva, Pathen dei uva thu hung chalhah thei dingin, inampi thakhel a ding ding ho jouse Pathen in amanchah uva, India government jong Pathen amanchah a, Pathen vaihopna a kona inam thu kiseilhah thei ding jong Pathen koma, inam lamkai ho, igal lamkai ho, chule CSO, Kuki Inpi ho hin, chule MLA hon jouse dingin taona manpeh ute. Chule tuni a, eiho hi vai kipah uvin, Pathen hi vahchoi uvin anom e, ahivanga alungthim a lhagao gilou chenga, hilai thu kisei pan aning khel a mo hi. Pathen in lhagao vin na atoh a, chu jouse toh kon akikhen diuvin Pathen anga taona manpeh ute. Hiche masang hin, akipulutna min, Suicide ti chu gari atali sa go jiuva chule, Jesu ihetna diuva kani khat ho hin kan doh chai u chu ahitan. Ama hi Rayburn langa college kai ahin. Rayburn College maiya lampia ho gari katali sa de ti. Hiche chu accident abol ji ho dan chu na. Program ho aman gun tup sa nei jiu hi Satan ho hin. Hijeh chun kau ahin, kalha jou pon ka it vangin kasuhngol ding, alung kamatsah ding, gari katali sa de ti jeh chun. Taona iman diuva jong ihet diu ta gom chule. Eihon jong school kai nau hile chun la Pathen min a taona tilouva chu kalson lou ding. Taona ikiman diu tina hin. Ama hi, abol hi ipi pen chu hi kadong nai pon kau ham ti. Kau nahim thilha nahim? Ha? Seita. Ipi pen nahite? Ha? Koi pen chu nahite seita. Akhut chu le khut ta, le khut ta mi asi chu. Le khut ta ngo. Akhut in tu ta. Seita. Ipi pen nahite? Kau na. Amai nadei mong mong. Ha? Nadei mong mong ham? Na tha gu tete na. Tun hin that ta ve ve. Ha? Hin sei ta. Iti tha gu na ti tai. Iti na tha gu tai Jesu min in hal liu tai. Iti na tha gu tai sei ta. Ha? Iti tha di na ti tai. Hin sei ti. Ha? Iti na tha gu. Ha? Iti tha di na ti tai. Kisei tai, iti tha di nati tai mai. Ha? Iti tha di nati tai, gitlou dan dan hi katen. Sei ta, iti tha di nati tai. Ala, lhagao mei na ni. Ka hal di diu tam. Lhagao mei ka hal di diu tam. Sei ta. Iti na tha gu tai mai. Ha? Iti na kitha sa di. Ha? Iti na kitha sa di. Iti na kitha sa di, sei ta. Ha? Iti Iti kitha di tai. Iti kitha di tai. Jesu min. Jesu min. Hal li doh te, hal li doh te. Jesu min. Nom a. Nom am? Ka hal li diu ham? Nom am? Nom lou. Satan ho, kau ho natoh hi thip tan ho. Ipi nati tai, keiho ei ngai ngai hi ngol gu jeng e nati tai. Na kingaisah jiu na. Ngol liu liu a na lha jiu na. Ha? Amaho ei ngai kha lem dan chu kingol jeng dan chu. Ei ngai kha khau chu boi jeng ngol jeng e ti chu. Ka suboi jeng thei uve ti chu. Athanei dan a thilha jeh chu. Mihing mel a pun hi pamai val tai. Na thilbol u diam? Diam chi ta na bol hi? Ha? Na dalha dan man na bol te te sei ta kilhen ta. Sei ta. Hoi chi na dem sei ta. Na dalha diam? Ka tha diu kilhen ta. Ka hal di di nei na dalha dan kilhen ta. Kilhen ta. Kisei o, kisei o. Kilhen ta. Ka tha di nei na dalha di. Jesu min a lou a lou. Okay. Lou le. Jesu min a. Touch, touch, touch. Jesus. Athi nom ta, athi nom lou lou ta. Sei ta. Na ngai tete nalai din. Na dalha din. Kilhen ta. Na thi dam, na dalha dam kilhen ta. Kilhen ta. Hoi chi. Hoi chi. A it val. A dei vin. Jesu minin. Hallelujah. Lhagao mei in hal liu. Lei lah lah toh. Ka tha ding nahi vam, na dalha dam kilhen o. Kisei ta. Kisei lou ta, kisei lou. Na dalha ding na. Tata. College sung kit ding, nan mu kit ding, nan bol kit ding. Nan bol kit ding. Ama hin ngol livin ei ngai le nati chu na. Ankote toh kitoh lou ding. Ama hi ngai phat le insung mite toh kitoh talou ding, boi ding. Chuche chu lampi a gari accident a talih ding. Achu chu kilah ding tina chu. Ahinga jong ding hilou nalai, tha got ni nalai. Diam chi na thilbol chu. Ha? Diam na thilbol hi. Adih lou na. Tao kha kini ta ka nao ka inu chu kion. Chi Pathen chen nan chu tahsa lhagao a. Kion jong ka inu Pathen jong i. Hin sukha kini ta. Na he nam. Na dalha ding ta chu na. Na dalha jou ding nam. Na dalha ding. Nom a chi. Lhagao mei hi nom am. Na dalha jou ding na chu na. Nan toh kha kili ka lo ding sei ta. Kisei ta, kitip ta. Nan toh kha kili ka lo ding. Kha pe cha. Kisei ta. I ka lo ding, kisei ta. Nan toh kha kili ka lo ding, kisei ta. Kisei ta. Jesu min, kisei ta. Kisei ta. Na, i chat kyo min na, na. Na thi ding chu na ka tha ding na chu na. Nan toh kha kila ka tha ding na. Na kihe chu na. Hoilai pana na potdoh ding sei ta. Hoilai pana na potdoh ding. Amin na kam a kiang hoilai na ja ding. Ha? Hoilai na pot ding. Na dei na pi khai kilhen na pot na ding. Hoilai na ja da mo. Ha? Hoilai a. Hoilai. A khona. Ha? A kam a pot a kam bai ding. Okay, dalha ta kithol mang jel ta lo. Chi ta jel ta. Na kino lou la ka le ma ding. Kino ta, kino ta, kino ta. Lou chal dan dan hi. Pa hung ding doh. Kino ta, kino ta. Neo jel ta. Kithol mang jel ta. A kam a pot ta lang hung gang ta. Kino ta. Kithol mang jel ta. Abolpa hi akham hi di dan. Gollhang chapang hi di kham hi di dan. Akham ho chu boi a boi hoi ve. Kino ta, kino ta, kino ta. Kan hal di dan di ni chu. Jesu min. Kino loi loi o, kino loi loi o. A it dan dan chu chuti ka dan hi chu. Ka kingaisa teng le ngol tho re ti chu khat pa chu ngai val de mai ngol jing de. Chu kikah chu lunggel hung khat phat le tha de. Kino ta, kino ta, kino ta. A thalam na pot ta. Dalha jeng ta, na kithol bul lou le. Na chun dalha jeng ta. Kithol sia san na. Jesu minin, hallelujah. In the name of Jesus. Na dalha lou lai ding. Kino, kino, ka nga la ve, kino. Nei ti le ka mat phat ding nei ve. Kino, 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 kino. Hichu kipe le le na he. Na kisensah ka got dan ham a. Gang ta, gang ta, dalha ta. Okay. Hinkho huhdoh, lhagao mangthah ding huhdoh, athi ding sakhat huhdoh kiti hi Jesu Christa le tahsan chate imohpohna u ahi. Mi melhoi lai lai suhgenthei ding, tha ding, chule lhagao bohvop ho, sudam ho, nungdam madam tho ding kiti ho hi lhagao boh Satan le anungjui ho mopohna khat jong ahi. Hijeh chun idam sung uva kipa umin, ichanu melhoi tah hi lhagao boh in kaovin abol e tin, akaopa jong hi nisa ne khat e ti ding kisei kit in. Hitobang hi ilah uva um ahi. Taona hapan apan diuvin tin, tuni bonchauvin isei bang chun taona mang utin, achaina hi Pastor Ngamlun in taochan eibolpeh uvin tin, tuni a ding ichan chu tante.